Amela imanoke. Wo oko? Warte, wo oko? Wo oko? To je nos. Wo oko? Wo ima malo oko? Gdzie oko? Brawo. Gdzie nos? Gdzie ucho? Gdzie kosa? Gdzie usta? Gdzie są zuby? Zuby? Ja. Amela, kaži 1. Kaži 1. 3. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Kaži 5. Brawo! Kaži bravo! Ja.